צייט מיט די גמרא דף נ ז עמוד א', גופא. פיר שורות פון אויבן, די ערשטע ווארט פון די שורה, גופא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר' חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש שליחות sponsor רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי ברבי יוסף עליו השלום. גופא. אמר רבה בר בר חנא אמר רבי יוחנן. רבה בר בר חנא האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן אז הניח בשר על גבי גחלים, ער האט אראפגעלייגט פלייש אויף קוילן אין שבת, ס'ווענדט זיך. היפך בו אויב געפליפט די burger, חייב איז א חייב, לא היפך בו האט עס דארטן סתם אראפגעלייגט און ווייטער געגאנגען, פטור איז ער פטור. זאגט די גמרא היכי דמי, וויאזוי רעדט מען זיך? אילימא דלא היפך ביה לא בשיל, אויב ס'רעדט זיך אז ווען ער וואלט עס נישט געפליפט וואלט זיך עס נישט געקאכט, ס'וואלט געבליבן רוי, איז פשיטא אוודאי איז ער פטור, כ'מיין דו לייגסט אראפ א קאלטע טאפ אויף א אויסגעלאשענע געז רענטש אוודאי ביסטו פטור, ס'נישט קיין הוה אמינא מ'זאל זיין חייב אויב ס'האט זיך נישט געקאכט. אלא נאר וואס דען, ס'רעדט זיך דאי לא מהפך ליה נמי הוה בשיל אפילו ער דרייט עס נישט איבער וואלט זיך עס אויך געקאכט, אויב אזוי אמאי לא מיחייב פארוואס זאל ער נישט זיין חייב אויב אן זיין פליפן ווערט עס אויך געקאכט פארוואס זאל ער נישט זיין חייב אויב ער האט עס געבראטן? צברך לא צריכא, די מ'רעדט דא דאי לא היפך אויב ער וואלט עס נישט איבערגעדרייט דאי לא היפך ביה הוה בשיל מצד אחד כמאכל בן דרוסאי וואלט עס נאר געווארן געקאכט אויף איין זייט די minimal קאך וואס מען זעט להלכה which is כמאכל בן דרוסאי איז געווען א רויבער האט געגעסן זייער זייער שנעל האט ער געגעסן whether א third פון די רעגולער געבאקן נישט rare נאר super super rare ס'דא עפעס א ווארט פאר דעם דאכט מיר איך מיין עפעס ווייס איך blue ממש רוי ממש ממש רוי ס'איז עפעס עפעס אויסגעקאכט carpaccio I guess די היינטיגע צייט ס'איז יענץ בכלל נישט געקאכט ס'איז סתם געספייסט אבער על כל פנים כמאכל בן דרוסאי אדער א דריטל אדער האלבוועגס געקאכט אבער מהפך ביה גייט עס יא איבערדרייען בשיל משני צדדין כמאכל בן דרוסאי ממילא that's considered להלכה געקאכטעהייט ממילא פאר דעם וועט ער זיין חייב וקא משמע לן רבי יוחנן לאזט אונז הערן דכל מצד אחד כמאכל בן דרוסאי לא כלום הוא אפילו אויב אויף איין זייט איז עס שוין כמאכל בן דרוסאי איז עס גארנישט כדי צו זיין חייב דארף עס זיין כמאכל בן דרוסאי אויף ביידע זייטן. אמר רבא, ונצלו בו כגרוגרת מצד אחד, טאמער it was fully cooked אויף איין זייט אפילו, במקום אחד אויף איין פלאץ, די שיעור פון א גרוגרת, let's say there's a circle right on top of the קויל, וואס דארט איז יא געווארן געבאקן אינגאנצן, געבראטן אינגאנצן חייב גייט עס זיין חייב. now even though ס'נישטא קיין שלימות אין די גאנצע שטיקל, אבער היות איין שטיקל איז געבאקן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איז א חייב even though די ס'איז נאר א שיעור כגרוגרת, that's enough צו זיין חייב. אמר ליה רבינא האט רבינא געזאגט לרב אשי, ווען ער קאכט נאר, ער בראט נאר, די שיעור פון א ברוגרת, גרוגרת די full amount, במקום אחד אין, ווען ס'איז אויף איין פלאץ, דו האסט א שיעור די size let's say of א half dollar, אויף איין פלאץ, דעמאלס איז ער חייב. אבער בשניים או שלושה מקומות אויב ס'איז spotted דריי אנדערע פלעצער אויף די שטיקעלע פלייש וואס צוזאמען איז א שיעור גרוגרת, לא גייט ער נישט זיין חייב. אזוי קומט אויס, right? זאגסט אויף מקום אחד א שיעור גרוגרת, ס'איז משמע אויב ס'איז צוויי דריי פלעצער גייט מען נישט זיין חייב. ותנן האט מען געלערנט אין מסכת שבת, הקודח כל שהוא חייב, איינער וואס מאכט א לאך אין א האלץ אין א טיר whatever it should be איז ער חייב אלץ בונה. אבער לכאורה קען דארף מען זיך פארשטיין, היכי דמי וויאזוי רעדט זיך דא? אילימא במקום אחד אויב ס'איז נאר געווען אויף איין פלאץ, דעמאלס כל שהוא למאי חזי וואס קענסטו שוין טון מיט איין לאך? א קליינע לאך אויף איין פלאץ איז גארנישטא וואס צו טון, מ'איז חייב אויף שבת אויב מ'טוט א מלאכה חשובה. האסט געמאכט איין לעכל, וואס האסטו געטון? אלא לאו, נאר וואס דען גייסטו זאגן בשניים או שלושה מקומות, ס'איז געמאכט לעכער אויף צוויי דריי פלעצער, דחזי לצירוף וואס מ'קען עס צוזאמלייגן אויף איין גרויסע לאך, אסאך מאל ווען מ'וויל מאכן א לאך, you chisel out two three places, נאכדעם געבט מען א געזונטע האק מיט א האמער, און מ'לעכערט דאס לאך, אויב איז דאס איז די דרך צו טון, זעהן מיר פון דעם אז אפילו ווען די שיעור איז מצורף צווישן צוויי אדער דריי פלעצער, איז עס considered א full שיעור און מ'גייט זיין חייב. אויב אזוי ווען מען בראט אויף עטליכע צוויי דריי פלעצער כשיעור כגרוגרת, לכאו' וואלט מען געדארפט זיין חייב, פארוואס האט ער געזאגט דווקא אויב ס'איז אויף איין פלאץ? זאגט די גמרא לא, ס'מוז נישט זיין אז ס'רעדט זיך אויף אזא אופן, מען קען זאגן, ס'מוז נישט זיין אז ס'רעדט זיך אויף צוויי אנדערע פלעצער, מ'קען זאגן לעולם במקום אחד, ער האט געמאכט די לאך אויף איין פלאץ only. איי האסטו געפרעגט וואס קען מען שוין טון מיט איין לאך? דחזי לקחא דאקלידא, ס'קען אויפטון פאר אזויפיל פאר די ציינדל פון די שליסל, די אמאליגע שליסלעך וואס basically let's say like a rack, א circle מיט א שטעקן וואס קומט ארויס דערפון, וויאזוי האט עס אויפגעמאכט אדער צוגעמאכט, יעדע טיר האט געהאט זיין unique setup פון צענדלעך וואס מיט דעם האט מען זיך, האט מען געקענט, האט מען געוואלט פראטעקטן האסטו געקענט לאזן די שליסל דארט, האסט געלאזט די צענדלעך באהאלטן א certain hiding place האט מען נישט געקענט אריינגיין אפילו די שליסל איז דארט, אויב ס'האט נישט די ציינדל, דו ווייסט נישט ווי די ציינדל, where the ups and the downs are אין די lock, אויב אזוי איז גארנישט געשען. ממילא גייט מען זאגן אז מ'האט באהאלטן ס'איז גענוג גרויס, די איין לאך איז גענוג גרויס צו באהאלטן די ציינדל פון די שליסל ממילא פאר דעם איז מען מחיוב. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן. אבער אבער א זאך וואס דארף האבן א שיעור קען מען נישט מצרף זיין פון עטליכע פלעצער נאר טאמער ס'איז ממש ראוי, דא ביי די טיר ביי די לאך איז עס טאקע ראוי. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אמר רבא אפילו בשניים ושלושה מקומות איז מען אויכעט חייב ווייל זיי זענען זיך יא מצרף לכשיעור אפילו צוויי דריי אנדערע פלעצער. אמר ליה רבינא לרב אשי אף אנן נמי תנינא איך קען דיך ברענגען א ראיה צום לערנען א משנה צום לערנען מסכת שבת. הקודח כל שהוא איינער מאכט א לאך אין שבת חייב איז ער חייב, נו היכי דמי, אילימא במקום אחד כל שהוא למאי חזי, וואס קען מען דאך טון, עס קען דאך נישט זיין מ'זאל זיין חייב אויף דעם, if there's nothing to do with it, אלא לאו נאר וואס מ'רעדט וועגן בשניים ושלושה מקומות, דחזי לצירוף וואס מ'קען עס צאמלייגן, אפילו אויב ס'איז נישט אויף איין פלאץ, אויב אזוי איז עס considered די שיעור און ממילא גייט מען זיין חייב, אויב אזוי לכאורה ווען מ'בראט א שטיקעלע פלייש אויף עטליכע פלעצער אלעס צוזאמען איז עס אינגאנצן געבראטן אויף דריי פיר פלעצער וואס צוזאמען איז דא א שיעור, עט מען זיין חייב אזוי ווי רבא האט געזאגט. זאגט ער לכאורה האב איך א גוטע ראיה פון די משנה פון שבת. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה פון שבת, ווייל כ'קען זאגן לעולם נעם עס אריין רעדט זיך, ער האט געמאכט די לאך במקום אחד. איי האסטו געפרעגט וואס קען מען שוין טון מיט איין לאך? כ'וועל דיר זאגן דחזי לכוכא דאקלידא, די זעלבע תירוץ ווי פריער אז ס'איז ראוי אריינצולייגן דארט די צענדל פון די שליסל ממילא פון דעם איז מען חייב. סאו ס'איז נישט קיין תיובתא, קען זיין רבא איז גערעכט, אבער קיין ראיה פון די משנה האסטו נישט. נאר מ'זעט דא אז א מאכל בן דרוסאי איז considered בישול. אויב האט ער געקאכט די גאנצע זאך כמאכל בן דרוסאי, וואלט ער געווען חייב. אבער עם כל זאת ווערט גע'פסק'נט אין שלחן ערוך, even though בדרך כלל אין הלכות שבת איז דא א כלל אין בישול אחר בישול, אבער אויב די מאכל איז נאר געווען כמאכל בן דרוסאי, און נאכדעם האסטו עס געפליפט און געקאכט אינגאנצן, עט עס זיין חייב מן התורה אלס בישול, א גרויסע חידוש. ס'איז considered בישול לגבי אנדערע הלכות אז מאכל בן דרוסאי איז considered cooked. טאמער דו נעמסט עס from די minimum level און you take it, it's not, but it's cooked, גענוג מ'זאל זיין חייב. אויב דו האסט גענומען די שטיקעלע פלייש און געלייגט יעצט all the way געקוקט, א 100% גייט מען זיין חייב אלס בישול. און ממילא שרייבט די משנה ברורה, סימן שי"ח, אויב האסטו אויפגעהויבן די טשולענט פון די בלעך, און ביסט מסופק טאמער ס'איז געקאכט געווארן אינגאנצן אדער נישט, טארסט עס נישט צוריקלייגן אפילו דו האלטסט עס נאך אין די הענט, האסט נישט אראפגעלייגט, טארסט עס נישט צוריקלייגן. פארוואס? ווייל טארסט נישט צוריקלייגן, האסט נישט אראפגעלייגט פאר קיין second. מיט דעם אלעם אויב ס'איז נישט נתבשל געווארן לגמרי, דורך דעם וואס דו גייסט עס צוריקלייגן גייט עס ווערן נתבשל לגמרי, און דאס סתם מבשל מן התורה איז א איסור דאורייתא, און ממילא strongly recommended אז פאר מען צינדט די לעכט זאל שוין די עסן זיין אינגאנצן געקאכט, אויב אזוי האסטו נישט קיין שאלה, even though מעיקר הדין דורך א בלעך איז מותר צו לייגן מאכלים אפילו רויע מאכלים אויף די בלעך, אבער היות טאמער ס'איז נישט נגמר בישולו און דו גייסט עס צוריקן, קענסטו צוקומען צו איסור תורה ממילא איז כדאי stay away, do everything before, מאך זיכער ס'גרייט שוין פארדעם, האסטו נישט קיין פראבלעם. א יונגערמאן האט דערציילט ער האט געלייגט די טשולענט רויעהייט גלייך פארן זמן, און לעבן דעם האט ער געלייגט די סופ, די זופ האט ער געלייגט גלייך לעבן דעם פאר פרייטאג צונאכטס. ער פלעגט זיין צוגעוואוינט ער פלעגט אראפנעמען די זופ פון די בלעך, און תיכף ומיד האט ער צוגערוקט די טשולענט נענטער צו די פלאם ס'זאל זיך גוט אויסבאקן. ווייל לכאורה לויט וויאזוי שמועסן מיר יעצט איז א איסור מן התורה, היות ער האט עס אראפגעלייגט רויעהייט ערב שבת, דורך דעם וואס ער רוקט עס צו ווערט עס אינגאנצן געקאכט, אויב אזוי איז עס איז עס האט עובר געווען א איסור דאורייתא, אבער טאמער איז שוין געווען געקאכט פארדעם, you would avoid that problem וואלט נישט געווען קיין שאלה. אבער ביאור הלכה אין סימן שי"ח סעיף ד' ברענגט ער, ס'דא ראשונים וואס האלטן אז איינמאל ס'איז געקאכט כמאכל בן דרוסאי איז שוין נישטא קיין איסור תורה לגמור בישולו. פירט אויס דער משנה ברורה, ממילא בדיעבד אויב האסטו יא האסט צוריק געלייגט די טאפ אויפן בלעך נאכדעם וואס ס'איז שוין געווען כמאכל בן דרוסאי און די טאפ איז נאך אין די הענט, עס אסר'ן די מאכל קען מען נישט, היות ס'איז דא ראשונים אויף וועם מ'קען זיך פארלאזן, אסר'ן עט מען נישט, אבער להלכה שרייבט מחבר ס'א איסור תורה דארף מען מחמיר זיין. נאר אסאך מאל טרעפט מען זיך, מ'שטייט דארטן פאר די בלעך, ער וויל אראפנעמען די זופ אדער די טשולנט אדער די hot plate, און די טרעפט זיך די פייער ברענט נישט. די פייער איז אויסגעלאשן. וואס טו איך יעצט? די איינציגסטע עצה וואס איז דא צו טון, איז עס אנצואווארעמען אן קאכן. ווי אזוי איז שייך אנצואווארעמען אן קאכן? מ'לייגט אריין די טשולענט. וואס זאל ער טון? ער האט יעצט א קאלטע טשולענט. ס'איז שוין געקאכט געווארן אינגאנצן. ס'איז נישטא קיין פייער. ווי אזוי קען ער זיך א עצה געבן to have somewhat א ווארעמע טשולענט פאר שבת אינדערפרי? איז די עצה, מ'לייגט עס אריין אין א bag, נעמסט ארויס boiling וואסער פון די hot plate, פון די hot plate פון די טשייניק, מאכסט עס פאר א כלי שני, א כלי שני, א כלי שני איז נישט מבשל, דו לייגסט דאס אריין אינעווייניג, אויב אזוי ביסטו נישט מבשל, ווייל א כלי שני קען נישט מבשל זיין, you solve the problem, it's not gonna get hot, it might be room temperature, but נישט ערגער ווי א טשולענט פון פון מאנטאג נאכמיטאג, יא, וואס איז שוין געווען אנגעווארעמט דריי מאל, סאו כאטשיג אזויפיל געפערליך איז עס נישט. okay, לאמיר צוריק גיין צו די דין חימוץ במנחה, חמצ'דיג מאכן די קרבן מנחות. די גמרא גייט קודם ברענגען א ברייתא, די ברייתא גייט זיין busy מיט די פסוק, די פסוק זאגט כל המנחה אשר תקריבו לה' לא תעשה חמץ, any מנחה זאל מען נישט מאכן קיין חמץ, תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא. אילו נימא, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען אשר תקריבו לה' לא תעשה חמץ אן די ווארט כל המנחה, הייתי אומר וואלט איך געזאגט, אין לי, ס'איז נאר געווארן אסור, נאר איסור נאר ב לא תעשה חמץ, אבער ווער ווערט גע'אסר'ט מיט לא תעשה חמץ אלא קומץ בלבד, איינמאל האסט שוין געמאכט די קמיצה זאלסטו עס נישט מאכן פאר קיין חמץ. מנחה מנין, וויאזוי ווייסטו אז די rest פון די מנחה טארסטו אויך נישט מאכן קיין חמץ אפילו די חלק וואס גייט נישט גיין פארן אייבערשטן, תלמוד לומר מנחה, כ'בין מרבה די גאנצע מנחה טאר מען נישט מאכן קיין איסור חמץ. פרעגט די גמרא שאר מנחות, דער פסוק רעדט וועגן א מנחת מרחשת, וויאזוי ווייסט מען אז ביי די אנדערע מנחות איז מנין אז ס'איז אויך included אין די איסור ס'זאל נישט ווערן קיין חמץ, תלמוד לומר כל המנחה, דער כל איז מרבה אפילו נישט די מנחה וואס די פסוק רעדט זיך וועגן, every מנחה איז included. אשר תקריבו לה', לערנט מען ארויס אז די איסור חימוץ גייט אן ביי א מנחה וואס איז כשרה, דווקא ס'איז ראוי צו קומען פארן אייבערשטן, אבער ולא פסולה, א מנחה וואס איז געווארן פסול, מ'קען עס נישט ברענגען פארן אייבערשטן, לאמיר זאגן א מנחה וואס איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה איז געווארן פסול ביוצא, א מנחה וואס איז געווארן טמא, איז נישטא קיין פראבלעם פון מאכן חמץ, מכאן אמרו, המחמיץ את הכשרה, איינער נעמט א כשר'ע מנחה, א qualified מנחה, און מאכט עס פאר חמץ, דעמאלס איז ער חייב, ואת הפסולה, ער נעמט א מנחה וואס איז פסול, פטור, עט ער זיין פטור. so לערן מיר יעצט, איינער איז מחמץ א מנחה וואס איז פסול, איז פטור. אבער לאמיר scratch ן אונזער קאפ און זיך דערמאנען, נ"ו עמוד ב' האבן מיר געלערנט אז מחמץ אחר מחמץ, איינער טוט א מעשה פון מיט די מנחה נאכדעם וואס ס'איז שוין געווארן חמצ'דיג איז ער חייב. קומט אויס אז חייב פאר חימוץ אפילו אויף א מנחה פסולה, ווייל די ערשטע second, לאמיר זאגן בשעת'ן קנעטן איז עס שוין געווארן חמץ, מיטן באקן איז ער אויך חייב, but איינמאל ס'איז געווארן חמץ איז שוין די קרבן געווארן פסול. אויף דעם איז די תירוץ, ווייל ווילאנג די מנחה איז נאר א פסול חימוץ, it's the only issue it has, the only disease it has איז אז ס'איז חמצ'דיג, דעמאלטס קען מען זיין חייב אפאר מאל. די תורה האט נאר געפטר'ט צו מאכן חמץ א זאך וואס איז פסול נישט וועגן חימוץ, ס'איז געווארן טמא, גייט מיך נישט אן אז ס'ווערט יעצט חמצ'דיג, but if the only issue it has איז די חימוץ, קען מען זיין חייב אפילו אויף step two as well. בעי רב פפא, וואס וועט זיין חמצה, ס'איז געווארן חמצ'דיג די מנחה, ויצאת, ס'איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה, so ס'האט געהאט איין פראבלעם חמץ, now it has another issue, ס'איז געווארן פסול מיט יוצא, וחזר וחמצה, נאכדעם האט ער עס נאכאמאל געבאקן, ער האט געמאכט נאכאמאל חמץ, מאי וואס איז די הלכה? צי זאג איך, כיוון דיצאת איפסלה לה ביוצא, איינמאל ס'איז ארויס פון די עזרה, איז שוין געווארן פסול ביוצא, it has another medical issue, דער פסול פון יוצא, כי הא דמחמיץ לה לא מיחייב לה גייט ער שוין נישט זיין חייב פאר'ס מאכן נאכאמאל חמץ, משום מחמץ אחר מחמץ, ווייל האט דאך א צווייטע issue אלס יוצא. או דילמא אדער קען זיין, כיוון דחמצה איינמאל ס'איז געווארן חמצ'דיג פאר ס'איז ארויס פון די עזרה, פסול יוצא לא מהנה ביה, איז שוין נישט חל די פסול יוצא, so that didn't happen, it's as if it never, ס'האט קיינמאל נישט חל געווען די פסול פון יוצא, וכי הא דמחמיץ לה גייט שפעטער מאכן נאכאמאל די חמץ, מיחייב לה משום מחמץ אחר מחמץ און ער זאל יא זיין חייב. so רב פפא האט א שאלה, היות די קדושת המנחה איז געווארן שוואכער ווען ס'איז געווארן חימוץ, אויב אזוי קען זיין ס'איז שוין נישט חל אויף דעם די פסול פון יוצא, אויב אזוי ווען דו גייסט נאכאמאל מחמץ זיין וועט מען זיין חייב, אדער קען זיין נישט, תיקו בלייבן מיר ביי די שאלה. בעי רב מרי נאך א שאלה. חמצה, דער כהן האט געמאכט די קומץ חמץ, אבער בראשו של מזבח, אויף דעם מזבח, די second פאר מ'האט עס מקטיר געווען, האט עס געמאכט חמץ. וואס איז די הלכה? מאי, וואס איז די הלכה? מצד אחד קען איך זאגן אשר תקריבו אמר רחמנא, אבער והא אקרבה, די האט מען שוין מקריב געווען אויב אזוי קען זיין אז ס'איז נישט חל. או דילמא אדער קען זיין מחוסר הקטרה מ'האט עס נאכנישט מקטיר געווען, עס טאקע געברענגט צו די מזבח, מ'האט עס אבער נאכנישט פארברענט, אויב אזוי קען מחוסר מעשה דמי, איז אזוי ווי ס'איז פעלט נאך אויס א פעולה אויב אזוי זאל עס יא קענען ווערן פסול, תיקו בלייבט מען ביי די שאלה. אז מ'רעדט דא וועגן תיקו, די גערער ראש ישיבה רבי שאול אלתר האט דערציילט ביי די משתה היין א אינטערעסאנטע זאך, א חשוב'ע אינגערמאן, א אינגערמאן א גרויסער תלמיד חכם האט אים דערציילט א חלום וואס דער אינגערמאן האט געהאט, וואס האט דער יונגערמאן גע'חלומ'ט? אז ער זעט אז משיח איז אנגעקומען, ס'טוט זיך אין די גאסן, משיח איז דא. ער האט נישט געקענט די number פון קול מבשר, ער האט נישט געוואוסט וויאזוי צו verify ען, ער איז געווען א אפגעהיטענער יונגערמאן, האט ער מחליט געווען, חזל זאגן אז ווען משיח וועט אנקומען, נישט נאר די פירות וועלן זיין געשמאק, נאר די בוים אליינס וועט אויך taste ן אזוי ווי די פרוכט. האט א פשוט'ע עצה, ער וועט גיין taste ן א שטיקעלע האלץ פון א פרוכט בוים, ס'גייט צוריק גיין צו די תחילת הבריאה ווען אלעס איז געווען מתוקן און אלעס איז געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער וועט מאכן א ברכה על העץ, ער וועט טועם זיין פון די האלץ, וועט ער וויסן טאמער משיח איז דא צו נישט, אויב ס' taste ווי די פרוכט ווייסט ער משיח איז דא, אויב נישט ווייסט ער אז ס'איז א myth. אבער איז אים נולד געווארן דארטן א גרויסע שאלה, ווער זאגט אז אויפן בוים מאכט מען אויך א פרי העץ? ס'איז דאך נישט קיין פרי, ס'איז נאר העץ, וועלכע ברכה דארף מען מאכן? און נאך א שאלה, קען זיין מ'דארף מאכן א שהחיינו, די ערשטע מאל ס'איז דא אזא זאך, but אויב משיח איז נישט דא, האסטו געמאכט צוויי ברכות לבטלה, צוויי מאל, וואס טוט מען? האט נישט געוואוסט וואס צו טון, נישט געוואוסט ווי זיך אהין, א געוואלדיגע שאלה, איז אריינגעגאנגען אין בית מדרש ובחלומו, טרעפט ער ר' שאול, ער פרעגט ר' שאול, אזוי ר' שאול דערציילט דאס ביים טרינק סעודה, פרעגט ער ר' שאול וואס זאל ער טון מיט די ברכה? זאגט ער, מאך א שהחיינו, אבער האב אינזין אויף צו פטר'ן די ביאת המשיח, האב אינזין די ביאת המשיח, די שהחיינו איז אויף די ביאת המשיח. ארלעדיגט. זאגט ר' שאול, כ'פארשטיי נישט, אויב ער איז שוין אנגעקומען פרעגן אזא לומדישע שאלה, פרעג א פשוט'ע שאלה, פרעג פון די רבי, פרעג פון די ראש ישיבה, איז משיח דא אדער נישט? what's your question? דו קענסט פרעגן ברכות שאלות קענסטו פרעגן, פרעג אים אפען און גראב, איז משיח דא אדער נישט און you solve all your issues. אלא מאי פירט אויס ר' שאול, דאס איז א רבי'שע שאלה. אין הימל ווייסט מען, איך בין נישט קיין רבי, איך בין א ראש ישיבה. איז א לומדישע שאלה קען מען פרעגן פון א ראש ישיבה. א רבי'שע שאלה פרעגט מען נישט קיין ראש ישיבה, זעט מען אפילו אין א חלום ווייסט מען, איך בין נישט קיין רבי. On that note, לאמיר גיין ווייטער. והשתא דנפקא ליה מכל המנחה. יעצט אז מ'לערנט ארויס די איסור חימוץ, אז ס'איז שייך אויף די גאנצע מנחה, בשעת די קומץ איז נאך אויסגעמישט דארטן, אשר תקריבי, למה לי, וואס פעלט נאך אויס די אשר תקריבי? so, און פון די ווערטער אשר תקריבי איז משמע אז די איסור איז אויף די קומץ אליינס נאכדעם וואס מ'האט שוין געמאכט די קמיצה. אבער היות די תורה האט מרבה געווען אז באמת איז די איסור חל אויף די מנחה אפילו פאר די קמיצה, וואס דארפסטו האבן די אשר תקריבי? וואס גייסטו ארויסלערנען פון דעם? זאגט די גמרא מיבעי ליה איך דארף עס האבן לכדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא. שטייט אין פסוק אשר תקריבי, לרבות מנחת נסכים לחימוץ דברי רבי יוסי הגלילי. מיט יעדע קרבן עולה פון א בהמה, מיט יעדע שלמים, דארף מען ברענגען יין צו גיסן אויפן מזבח. די מנחת סולת האט מען אויסגעמישט מיט אויל, און מען האט געגאסן דארטן די וויין אויפן מזבח. די מנחה האט געהייסן א מנחת נסכים. מען מאכט נישט דארטן קיין קמיצה, נאר מען לייגט די גאנצע זאך אויפן מזבח, קיינער עסט גארנישט דערפון. די ברייתא דא האט מרבה געווען פון די ווארט כל וואס שטייט אנהייב די פסוק אז די איסור חימוץ גייט אן ביי אלע מנחות. אבער עס וואלט געווען א הוה אמינא היות די איסור חימוץ שטייט ביי די פרשה פון די מנחת מרחשת. ביי די מנחת מרחשת איז דא א קמיצה און די רעסט עסן די כהנים. אויב אזוי די ריבוי פון כל וואס שטייט אין די פסוק איז מרבה נאר די אנדערע מנחות וואס האבן שיריים וואס מען קען עסן, אבער נישט מנחת נסכים וואס ווערט אינגאנצן פארברענט אויפן מזבח. קומט דער פסוק דער ווארט אשר תקריבי אז אפילו מנחת נסכים איז אויך דא א איסור חימוץ לויט רבי יוסי הגלילי. רבי עקיבא אומר רבי עקיבא דינגט זיך און ער האלט לרבות לחם הפנים לחימוץ. so לאמיר געדענקען די לחם הפנים מיט די 12 ברויטן וואס מען האט געלייגט אויפן שלחן הזהב אין בית אין די היכל יעדע שבת מען האט עס געטוישט יעדע שבת זיי בלייבן דארטן ביז די following שבת און דאן עקסטשעינדזשט מען עס עס קומט אריין די נייע batch. די ברויטן האט מען נישט געמאכט קיין קמיצה און מען האט גארנישט געברענגט פון זיי אויפן מזבח, מען האט מקטיר געווען די לבונה וואס ליגט דארטן אויפן טיש, די צוויי בזיכין, און מען האט עס געגעסן, די ברויטן אליינס האבן די כהנים געגעסן. זאגט רבי עקיבא, די אשר תקריבי דארף איך האבן מרבה צו זיין אז די ברויטן איז אויך דא א איסור חימוץ, ס'איז נישט נתרבה געווארן פון כל המנחה נאר מנחות וואס איז דא קמיצות וואס א חלק פון גייט אויפן מזבח similar צו די מנחת מרחשת, אבער די לחם הפנים וואס נישטא קיין קמיצה און גארנישט גייט אויף די מזבח איז נישטא די איסור חימוץ. זאגט די גמרא מנחת נסכים, וויאזוי איז שייך חמץ מיט דעם? מי פירות אין, ס'נישטא קיין וואסער דארטן involved, ס'איז נאר דא אויל, אויל איז מי פירות, אויב אזוי איז נישטא קיין וואסער, און מי פירות אין מחמיצין, היות ביי מנחת נסכים איז נישטא קיין זאך וואס קען מאכן חמץ, וויאזוי קען רבי יוסי מרבה זיין פון די פסוק אז ס'דא א איסור חמץ ביי דעם? so ביי אלע אנדערע מנחות פארשטייט מען וויאזוי ס'קען זיין א איסור חמץ, היות די שמן איז זייער ווייניג comparable צו די צו די amount פון flour, ס'דא איין לוג שמן פאר א עישור און סולת, האבן די חכמים פארשטאנען אז די תורה וויל מ'זאל צולייגן וואסער even though ס'שטייט נישט בפירוש אין פסוק, ווייל מ'דארף עס האבן כדי מ'זאל קענען מקיים זיין די מצוות בלילה די אויסמישן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, דארף מען צולייגן וואסער, אדער כדי מ'זאל קענען גוט קנעטן פון די טייג און עס באקן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. היות ס'איז דא וואסער בנוסף צו די שמן, קען מען צוקומען צו חמץ, און פארדעם זאגט די תורה, be careful, מאך עס נישט פאר קיין חמץ. אבער די מנחת נסכים איז נישט שייך די reasons פארוואס, ווייל די שמן איז אזוי פיל דארטן comparable צו די אויל, צו די סולת, ס'איז דא דריי לוג שמן פאר יעדע עישורין, וואס ביי די אנדערע איז געווען איין לוג און דא איז דא דריי לוג. אויב אזוי, ס'ווערט גוט אויסגעמישט אפילו אן קיין טראפ וואסער. מ'דארף נישט לייגן דארטן קיין וואסער צום באקן, און היות מ'באקט עס נישט אויף אזא אופן, דעמאלס גייט מען עס מקריב זיין אזוי ווי ס'איז נאר מיט די אויל. האט די גמרא פארשטאנען, היות מ'נוצט נאר אויל, מ'טאר מען נישט אריינלייגן דארטן קיין וואסער, ווייל מ'טאר נישט אריינלייגן א מנחה א זאך וואס די תורה האט נישט געהייסן. נאך מער, אויב האסטו יא אריינגעלייגט א זאך וואס מ'דארף נישט, א foreign object, וועסטו אריינלייגן וואסער וועט עס זיין פסול. פרעגט די גמרא, ס'איז נישט שייך קיין איסור חמץ, ווייל אויב ער האט נישט דארטן אריינגעלייגט קיין וואסער, איז נישט שייך ס'זאל קומען צו חמץ דורך די אויל, אויב האט ער געלייגט וואסער איז עס פסול, ביי מנחה פסול, האט מען פריער געשמועסט איז נישט שייך דארטן קיין חמץ, אויב אזוי what's the issue? אמר ריש לקיש, אומר היה רבי יוסי הגלילי אז מנחת נסכים מגבלה במים, אויב ער וויל קען ער יא נוצן וואסער, וכשרה, און ס'איז כשר, it's not mandatory, but it's optional, און אויב ער גייט אריינלייגן וואסער איז יא שייך מ'זאל צוקומען לידי חימוץ, ווייל מי פירות מיט וואסער קען יא מחמץ זיין, קומט אויס אפילו ס'איז כשר, די קרבן איז כשר, איז שייך דארטן חימוץ און ממילא האט די תורה געדארפט מרבה זיין אז ס'איז טאקע דא א איסור חימוץ איך וויל נישט זאלסט עס ברענגען ווען ס'ווערט חמץ, מ'גייט עס א לאו, מ'גייט באקומען מלקות טאמער האסטו עובר געווען. פרעגט די גמרא אויף רבי עקיבא, דו דרש'נסט פון די אשר תקריב, איך בין מרבה די לחם הפנים פאר די איסור חימוץ. פרעגט די גמרא, לחם הפנים מידת יבש היא, די לחם הפנים, די כלי וואס איז מקדש, מען גרייט צו דארטן די לחם הפנים, איז א כלי וואס מען נוצט פאר dry זאכן, פאר טרוקענע זאכן. ווען ס'איז נאך שייך ס'זאל קומען לידי חימוץ, איז עס א מידת יבש, flour איז א טרוקענע זאך. די כלי וואס מען נוצט פאר דעם איז א עישורון measuring cup. אויב אזוי, שמע מינה לרבי עקיבא דאמר וואס רבי עקיבא זאגט אז מידת יבש לא נתקדשה, די measuring tool פאר טרוקענע זאכן איז נישט נישט האט נישט קיין דין פון א כלי שרת, אויב אזוי דער לחם הפנים ווערט נישט מתקדש בקדושת הגוף ביז מען לייגט עס אויף די שולחן אליינס, אבער לאמיר געדענקען once it's on the table, איינמאל ס'איז אויפן שולחן איז שוין אינגאנצן געבאקן, ס'איז אינגאנצן געבאקן קען עס נישט צוקומען לידי חימוץ, so כל זמן ס'איז נישט נתקדש געווארן בקדושת הגוף האט עס נישט קיין שם מנחה און נישט שייך מיט דעם קיין איסור חימוץ. וויאזוי קען רבי עקיבא זאגן איך דארף האבן א ריבוי אין די פסוק אז לחם הפנים איז אויך דא א איסור חימוץ, ס'נישט שייך קיין חימוץ ביי לחם הפנים. וואס? מ'גייט באלד רעדן וועגן געבראקטס, מ'וועט באלד רעדן. זייער גוט. שלח רבין, האט רבין געשיקט משמיה דרבי יוחנן, כך היא הצעה של המשנה. די ברייתא מיינט אז וואס די ברייתא האט געזאגט איז קארעקט. רבי יוסי הגלילי און רבי עקיבא דינגען זיך אריין טאמער מנחת נסכים אדער לחם הפנים, which one is the right one, but let's flip it, פאר איידער מ'גייט איבערדרייען די שיטות, האסט געפרעגט א גוטע קשיא, לכאורה איז דא א סתירה אין די ווערטער פון רבי עקיבא, גיי איך זאגן אזוי, אשר תקריבי ללחם לרבות לחם הפנים לחימוץ, דברי רבי יוסי הגלילי, רבי עקיבא אומר לרבות מנחת נסכים לחימוץ. לויט דעם קומט אויס רבי עקיבא האלט מען מעג צולייגן וואסער צו א מנחת נסכים, אויב אזוי איז ביי די מנחת נסכים שייך איסור חמץ. איך קען אבער נישט מרבה זיין די לחם הפנים פאר די איסור חמץ לויט רבי עקיבא, ווייל די סולת ווערט נישט נתקדש אין א כלי ביז נאכן באקן, און ס'איז נישט שייך דארטן קיין חמץ at that point. רבי יוסי הגלילי האלט איך קען נישט מרבה זיין מנחת נסכים ווייל איך טאר נישט אריינלייגן קיין וואסער און ס'איז אויך נישט שייך מיט דעם קיין איסור חמץ, אבער איך בין יא מרבה לחם הפנים ווייל ער האלט אז אפילו א כלי מדידת היבש א measuring cup פאר טרוקענע זאכן זענען יא נתקדש געווארן אויב אזוי איז די סולת פון די לחם הפנים נתקדש געווארן בקדושת הגוף די second האסט גע measure ט אין די עישורין כלי ושייך די דין חימוץ אפילו פארן באקן. נאר אויף רבי יוחנן'ס ווערטער, ער האט איבערגעדרייט די דעות אין די ברייתא, און רבי יוסי הגלילי איז מרבה די לחם הפנים פאר איסור חימוץ, זעסטו אז לויט רבי יוסי הגלילי איז די מידת היבש יא נתקדש געווארן, ווייל טאמער נישט איז די לחם הפנים קיינמאל נישט נתקדש געווארן ביז נאכן באקן, אויב אזוי איז נישט שייך ביי דעם קיין איסור חמץ. זאגט די גמרא ואזדא רבי יוחנן לטעמיה, רבי יוחנן גייט אזוי ווי זיין שיטה, דאמר רבי יוחנן וואס רבי יוחנן האט געזאגט, רבי יוסי הגלילי, ואחד מתלמידי רבי ישמעאל אמרו דבר אחד, רבי יוסי הגלילי און איינער פון די תלמידים פון רבי ישמעאל האבן געזאגט איין זאך, ומני ווער איז דער תלמיד? רבי יאשיה, רבי יאשיה איז דער תלמיד פון רבי ישמעאל האט געזאגט די זעלבע זאך ווי רבי יוסי הגלילי. ווי זעסטו די מחלוקת? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די כלי המזבח וואס מען נוצט פאר liquid measuring, זיי זענען נתקדש געווארן ווען מען האט אויפגעשטעלט דעם משכן, שטייט אין פסוק וימשחם ויקדש אותם, די פסוק דארט זאגט אזוי, ויהי ביום כלות משה להקים את המשכן, וימשח אותו, געזאלבט איינמאל, ויקדש אותו ואת כל כליו, משה רבינו האט געזאלבט דארט אין די משכן און אלע כלי המשכן, און אזוי אויך האט מען גענדיגט אויפשטעלן דעם מזבח ואת כל כליו, וימשחם ויקדש אותם, מען האט געזאלבט און געהייליגט דעם מזבח און אלע כלי המזבח. דרש'נט מען, רבי יאשיה אומר, מידת הלח, די הין, די חצי ההין, נמשח בין מבפנים בין מבחוץ, מען האט עס אנגעזאלבט אינעווייניג און אינדרויסן, מידת יבש, די עשרון און א האלבע עשרון, נמשח מבפנים, ולא נמשח מבחוץ, so האבן זיי א מחלוקת אויף די outside איז מקודש אדער נישט. רבי יונתן אומר, מידת הלח נמשח מבפנים ולא נמשח מבחוץ, מידת יבש לא נמשחו כל עיקר. so רבי יונתן דינגט זיך און האלט אז די liquid כלים האט מען נאר געזאלבט איין מדריגה ווייניגער, נאר פון אינעווייניג, די טרוקענע גארנישט. פארוואס איז נאר פון אינעווייניג איין מדריגה ווייניגער? פון אינעווייניג איז מאכסטו עס שוין חמצ'דיג. רעדט נישט וועגן חמץ, רעדט וועגן קדושת כלי קודש, ס'ווערט א כלי שרת, נאר inside איז א כלי שרת, היות מ'האט עס געזאלבט inside, נאר inside איז נאר inside א כלי שרת, anything וואס touch ט די outside ווערט נישט הייליג ווייל ס'האט נישט קיין דין פון א כלי שרת. תדע לך אז מ'האט נישט געז. ס'איז דאס א מחלוקת, נו ס'איז א. דו רעדסט דא ביי לח נאר inside ווערט outside. מ'רעדט סיי וועגן לח סיי וועגן יבש, מידת רבי יונתן אומר, מידת הלח נמשח מבפנים, נאר פון אינעווייניג, דאס איז לח איז די נאסע זאכן, נישט מבחוץ, מידת יבש לא נמשחו כל עיקר. ווען מ'טובל'ט א כלי וואס איז נישט די וואסער איז נישט וואס מאכט כשר, טובל'ט מען עס אז ס' touch ט נאר, מ'דארף נישט מאכן outside אויך. קארעקט. אבער ווען מ'טאטשט. פיין, אבער די שאלה איז טאמער עפעס touch ט די כלי שרת from outside ווערט עס הייליג צו נישט? לגבי כשרות איז נישט קיין פראבלעם ווייל מ'קאכט נישט פון די outside. הייליג אז ס'דא די פראבלעם פון מעילה, ס'דא די פראבלעם פון יוצא. יא. אויב ס'איז געזאלבט געווארן מיט די שמן המשחה האט זיך די פון א כלי שרת, א כלי שרת ברענגט עס ארויף צו א high level, anything וואס touch ט א כלי שרת ווערט הייליג. די שאלה איז ווי, אויב ס'איז נתקדש געווארן outside אויך, איז אפילו פון outside נתקדש געווארן. תדע לך, איך וועל ברענגען א ראיה צו די שיטה פון רבי יונתן אז די outside. די מידת היבש האט מען בכלל נישט געזאלבט, שהרי אין מקדשות, כ'וועל דיך prove ן אז די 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 כלים פון טרוקענע זאכן זענען בכלל נישט מקדש, דכתיב ווייל שטייט ביי די שתי הלחם which איז א solid, ממושבותיכם, פון ביי דיר אינדערהיים, פון ביי דיר אין קרעטשמע, תביאו לחם תנופים שתיים ושני עשרונים סולת תהיינה חמץ תאפינה ביכורים לה', די פסוק זאגט דארט די שתי הלחם וואס מען ברענגט שבועות צוזאמען מיט די שני כבשי עצרת, די שלמי ציבור, די ברויטן קומען פון קמח חיטים אן קיין אוילן, און מען באקט עס חמץ. מען לייגט עס אבער נישט אויפן מזבח, ווייל אויפן מזבח קען מען נישט לייגן קיין חמץ. וואס הייסט מען הייבט עס אויף צוזאמען מיט די כבשים, און נאכדעם איז מען מקריב די כבשים און די כהנים עסן די ברויט. לחם הפנים האבן די כהנים געגעסן. זיי האבן געהאט די קונץ ווי אזוי עס צו מאכן, די actual process, זיי האבן נישט, נישט נאר זיי האבן עס געגעסן. אבער אפשר האבן זיי עס געמאכט בקדושה און נישט נישט. קען זיין. קען זיין. אימתי הן להשם, ווען ווערן זיי הייליג? לאחר שנאפו, נאכדעם וואס זיי זענען שוין געבאקן געווארן, ווייל ס'שטייט ערשט תאפינה, נאכדעם שטייט ביכורים להשם, איז משמע זיי ווערן הייליג פון ווען? נאר פון ווען זיי ווערן געבאקן אין די אויוון אין די עזרה וואס דארט איז עס הייליג, אבער פארדעם ווען דו measure סט די סולת וואס איז א מידת יבש איז עס נאכנישט געווארן הייליג, מוז זיין אז די מידת יבש איז נישט מקדש אפילו מבפנים ווייל מען האט אריינגעלייגט די מעהל דארט און ס'איז נישט מקדש. זעסט רבי יאשיה פון די תלמידים פון רבי ישמעאל האלט אז מידת היבש איז נתקדש געווארן מבפנים, רבי יוחנן האט געזאגט אז רבי יאשיה און רבי יוסי הגלילי האבן געזאגט איין זאך, מוז זיין אז רבי יוסי הגלילי האלט אויכעט אז מידת היבש איז נתקדש געווארן, קומט אויס ווען מ'זאגט דא אז מ'דארף איבערדרייען די שיטות אין די ברייתא אז רבי יוסי הגלילי איז מרבה לחם הפנים לחימוץ, איז לשיטתו דארט, ווייל רבי יוסי הגלילי האלט אז מידת היבש איז נתקדש געווארן, אז ס'איז נתקדש געווארן איז שייך א איסור חימוץ ביי די לחם הפנים פאר מ'האט עס געבאקן. נאר במאי קא מיפלגי? What exactly די סברות המחלוקת? וואס איז די מקור צו די מחלוקת? וועלכע כלים זענען נתקדש געווארן סיי מבפנים סיי מבחוץ? וועלכע נאר מבפנים? באותם. זיי דינגען זיך אריין די ווארט אותם, די פסוק זאגט וימשחם ויקדש אותם, די אותם איז משמע ער האט געזאלבט און געהייליגט נאר די תוך, די inside פון די כלי, נישט די outside. פארוואס? ווייל אותם מיינט די main חלק. וואס איז די main חלק פון א כלי? די כלי קיבול, ווי די זאכן, ווי די סחורה ליגט אינעווייניג. רבי יאשיה סבר אותם למעוטי מידת יבש בחוץ, inside ביי די יבש איז יא געזאלבט געווארן, די outside נישט. א מידת לח איז נישטא קיין מיעוט, אויב אזוי איז עס געזאלבט געווארן inside and outside. רבי יאשיה האלט, היות די פסוק זאגט ואת המזבח ואת כל כליו וימשחם, די וימשחם גייט ארויף אויף די כלי המזבח וואס איז כלי לח, נאסע זאכן וואס מ'נוצט פאר liquids, איז משמע דארט איז געווען א משיכה מער פון די כלי יבש, ממילא איז א מעמד די אותם ס'משמע תוכם, ולא מבחוץ במידת היבש, מידת הלח איז געווען סיי פון אינעווייניג סיי פון אינדרויסן. ורבי יהודה סבר מידת יבש חלי, די די טרוקענע measuring cup האט א דין completely ווי חולין, אזוי ווי מ'זעט פון די פסוק פון די שתי הלחם, ולא איצטריך קרא למעוטי, דארפסט נישט האבן קיין פסוק אז מען האט נישט געזאלבט פון אינדרויסן, מוז זיין כי איצטריך קרא, ווען האסטו יא געדארפט האבן א פסוק למעוטי מידת לח מבחוץ? so רבי יונתן האלט אויך אז מידת הלח איז געזאלבט געווארן מער פון די מידת יבש, נאר היות ער לערנט אז פון די ביכורים אז די מידת יבש האט מען בכלל נישט געזאלבט, אבער ס'איז דא א מיעוט לגבי די לח, גיי איך זאגן נאר די inside פון די לח איז געווארן געזאלבט, די outside איז בכלל נישט געזאלבט געווארן. זאגט די גמרא לימא נמי, אפשר קען מען אויך, זאל רבי יוחנן אויך זאגן אז רבי עקיבא ואחד מתלמידי רבי ישמעאל אמרו דבר אחד, אז רבי עקיבא און איינער פון תלמידי פון רבי ישמעאל האבן געזאגט די זעלבע זאך, און מני ווער דער תלמיד פון רבי ישמעאל? רבי יונתן וואס האלט אז די כלי היבש האט מען נישט איז נישט געהייליגט געווארן א ראל, אזוי ווי רבי עקיבא האלט, פארוואס דערמאנט נאר די צאן א פארטנער רבי יאשיה מיט רבי יוסי הגלילי? גלייך גלייך צו אז רבי עקיבא האלט אזוי ווי רבי יונתן. זאגט די גמרא רבי יוחנן האט נישט צוגעגליכן רבי יונתן מיט רבי עקיבא משום לא שוו מידות לח להדדי, ווייל מען רעדט וועגן די נאסע כלים they're not exactly, פארוואס? לויט רבי יונתן די מידת הלח איז נתקדש געווארן נאר מבפנים, לויט רבי עקיבא איז עס נתקדש געווארן סיי מבפנים סיי מבחוץ אזוי ווי אונז האבן געלערנט ווייטער דף צדיק עמוד א', ממילא האט ער נישט געקענט זאגן רבי יונתן האט רבי יוחנן נישט געקענט זאגן אז רבי עקיבא און רבי יונתן אמרו דבר אחד. bottom line, לאמיר עס צוזאם נעמען, אונז האבן געהאט דא דריי דעות פון תנאים לגבי כלים פון לח און כלים פון יבש. לויט רבי יוסי הגלילי און רבי יאשיה די כלי הלח זענען נתקדש געווארן מבית און מבחוץ, מבפנים און מבחוץ, די כלי יבש איז נתקדש געווארן נאר מבפנים. לויט ר' עקיבא די מידת היבש איז נישט נתקדש געווארן כלל, די מידת הלח איז נתקדש געווארן מבפנים און מבחוץ. לויט ר' יונתן די מידת יבש איז נישט נתקדש געווארן at all, די מידת לח איז נאר מבפנים and nothing else. אמר ליה רב פפא לאביי, והאיכא ביסא, ס'איז דאך דא די כלי ווי מען קנעט, ווי מען מישט אריין די liquids מיט די מעהל, דלחי, ס'איז דאך א כלי וואס מ'נוצט פאר לח, ווייל מ'לייגט אריין דארטן די fluids אינעווייניג, מ'לייגט אריין די oil, מ'לייגט אריין די קמח, oil איז א fluid, so די גמרא נעמט אן אז די לחם הפנים even though ס'דארף נישט האבן קיין oil, היות מ'נוצט וואסער פאר עס, האט מען עס אריינגעלייגט אין די ביסע וואס איז א נאסע כלי, מ'לייגט אריין דארטן די סולת, און מ'קנעט עס דארטן אין די כלי. now די ברויט וואס ווערט געקנויטן דארטן ווערט מתקדש, בשעת ס'איז נאך א טייג, און דעמאלס קען עס צוקומען לידי חימוץ. אויב אזוי האט רבי עקיבא געקענט זאגן איך בין מרבה די לחם הפנים פאר די איסור חימוץ even though ער האלט אז א מידת יבש איז נישט נתקדש געווארן. פארוואס האט רבי יוחנן געדארפט איבערדרייען די שיטות איך האב א צווייטע פאטענט, האסט די כלי ווי ס'קען ווערן חמץ. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב פפא מ'דארף איבערדרייען די שיטות וועגן כגון שלש על גבי כטבליא. רש"י לערנט אז ס'איז א א board אזוי ווי א meat board, א האלצענע גרויסע קלאץ פון האלץ אדער פון עור, ס'איז א טרוקענע לעדער, און היות ס'איז שייך, מ'קען מאכן א קליינע פארל און אריינקנעטן דארטן די טייג, און אזוי גיין ווייטער און ווייטער, אפילו ס'איז נישט קיין כלי קיבול. אויב אזוי, היות ס'איז שייך עס צו קנעטן אויף א כלי שרת, איז נישט מסתבר די תורה האט מרבה געווען א איסור חמץ ביי די לחם הפנים, וואס איז שייך ס'זאל נישט נתקדש ווערן בכלל בקדושת הכלי קודם פארן באקן. פרעגט די גמרא, וויאזוי קען אביי זאגן אז מען מעג קנעטן די לחם הפנים ווען ס'איז נאך חול, even though ס'דא א מעגליכקייט צו נוצן א כלי שרת, if you have the option to use א כלי שרת, לכאורה מוז מען נוצן א כלי שרת. אי הכי, אויב אזוי, דקאמר ליה רבי יוחנן, רבי יונתן, רבי יונתן זאגט צו רבי יאשיה, תידע לך I'll prove to you אז די מידת היבש האט מען נישט געזאלט, שהרי אינה מקדשת איז נישט מקדש די קמח אינעווייניג אזוי ווי מ'זעט פון די שתי הלחם וואס ווערט מתקדש נאר בשעת'ן באקן. לימא ליה, זאל רבי יאשיה זאגן אלץ א ענטפער אז די פסוק פון די שתי הלחם רעדט זיך כגון דכייליה בעיסורין דחול, ער האט געמאכט די טייג, ער האט געמישט דארטן מיט א עיסורין פון וואס האט נישט קיין שייכות מיט כלי שרת, און אויף אזא זאך זאגט די תורה זאלסט וויסן די ברויט ווערט הייליג ווען? בשעת'ן באקן, since it was used אין א כלי חול, אויב אזוי ווערט עס נישט נתקדש בשעת'ן קנעטן, אין אמת אריין א מידת היבש ווערט נתקדש אין קדושת כלי שרת. די reason פארוואס די תורה זאגט ביי די שתי הלחם אז ס'איז נתקדש געווארן לה' נאר נאכן באקן, ווייל ס'רעדט זיך מיט א היכי תמצא ווי מ'האט נישט גענוצט קיין כלי שרת אפצו measure ן די עיסורין, ער האט גענוצט א כלי חול. אלא מאי זעהן מיר פון דעם אז whenever you have the opportunity, דו האסט די מעגליכקייט צו נוצן א כלי קודש און עס מקדש זיין בקדושת הגוף, טארסטו נישט נוצן קיין כלי חול, און ממילא אויב האט די פסוק געוואלט זאגן אז די לחם ווערט מתקדש נאר בשעת'ן באקן, מוז זיין אז רבי יונתן, מוז זיין אזוי ווי רבי יונתן אז א כלי יבש פון קודש, עס איז נישטא קיין כלי יבש פון קודש וואס מען קען measure ן מיט דעם. אויב אזוי וויאזוי קען אביי זאגן אז אפילו עס איז דא א ביסע של קודש, מען קען עס קנעטן, מעגסטו נוצן א כלי של חול, אויב דו האסט א כלי של קודש, דו קענסט נוצן א כלי קודש, מוזטו נוצן א כלי קודש. זאגט די גמרא, הכי השתא, what are you comparing? בשלמא ביסה, ווען ס'שטייט וועגן די כלי ווי מ'קען קנעטן לא כתב רחמנא ליעביד ביסה למידש ביה, שטייט נישט נערגעץ אין די תורה אז כדי צו מאכן לחם הפנים מוזטו עס אריינלייגן אין אזא שיסל, ממילא כי לש לה על גבי כטבליא לית לן בה, דו גייסט נוצן א flat board איז נישט קיין פראבלעם, מעגסט עס לכתחילה טון אויב דו ווילסט, אבער אלא עיסורין ווען די תורה זאגט א certain measurement, לויט די שיטה אז מ'האט עס גענוצט און מ'האט עס געזאלבט, כיוון דעבד רחמנא עביד עיסורין וכייל ביה, היות די תורה האט געזאגט נעם א עיסורין פון קודש און measure די סולת, שטייט ועיסורין סולת, שביק עיסורין דקודש וכייל בעיסורין דחול, גייסט מיר זאגן מען מעג איבערלאזן א הייליגע כלי און measure ן א וואכענדיגע כלי? זיכער נישט, די תורה האט געזאגט מען זאל נוצן א עיסורין של קודש, ליגט אין דעם אויך אז די מצוה פון די סולת איז עס זאל ווערן גע measure ט דווקא אין א כלי שרת פון קודש, ממילא לויט רבי יאשיה קען איך נישט ענטפערן לויט רבי יונתן אז ס'איז מעגליך אז די א פאל פון די שתי הלחם איז נישט נתקדש געווארן קודם באפייה אפילו אויב די מידת היבש איז געזאלבט געווארן. so דאס איז קלאר אז ווען מ'לייגט אריין די לחם הפנים אויפן טיש, אויף די שולחן, איז עס זיכער שוין געווארן מתקדש, ווייל די שולחן איז זיכער מקדש די לחם, און דארט איז נישט שייך קיין חימוץ ווייל עס איז שוין געבאקן געווארן. ווייל לכאורה האט מען פון דא א ראיה ברורה אז איינמאל מ'באקט עפעס איז נישט שייך צוצוקומען לידי חימוץ, once it's baked איז נישט שייך קיין חימוץ. אויב אזוי פרעגט משה, וואס איז די גאנצע רעש אז מען מקפיד אויף געבראקס, big deal, ס'איז שוין געבאקן געווארן, אין חימוץ אחר אפייה, what's the issue? שטייט אין שלחן ערוך הרב אין א תשובה, טעם גדול יש בדבר, there's a big reason, היות ס'איז שייך אז ס'איז איבערגעבליבן אזא ball, א cluster פון קמח, וואס איז נישט געקנויטן געווארן אין די טייג, ס'מאכט זיך אסאך מאל, דער קמח אפילו ס'איז געבאקן אין א תנור, היות ס'איז נישט געקנויטן געווארן לויט טייל ראשונים איז נאך שייך ס'זאל ווערן חמץ, ממילא האט מען מורא געהאט מ'זאל עס נישט אריינלייגן אין וואסער. אבער אויב האסטו. ס'איז ניין, ס'איז נאכנישט געבאקן געווארן, ס'איז רוי, ס'איז רעגולער מעהל. It's not considered baked, דאס דאס איז רויע מעהל, it's flour, it's not considered baked, איז שייך ריכטיג אפייה. אבער טאמער ווייסטו מיט א זיכערקייט אז ס'איז נישטא קיין וואסער, למשל האסט אליינס געקוועטשט דיינע oranges, קענסטו קענסטו איינטונקען, it wouldn't be a problem. פראבלעם איז טאמער ס'איז זייער שווער צו וויסן מיט any אנדערע זאכן, טאמער ס'איז נישט אריינגעמישט אנדערע זאכן, if you could get into trouble. Again, דארפסט מאכן א מצה פון פון מי פירות. נעמען א מצה פון מי נעמען א מצה פון מי. איינטונקען די מי פירות wouldn't be a problem, so אפילו ס'איז די מצה געמאכט געווארן מיט וואסער, ווייל די שאלה איז נאר וועגן די cluster, די cluster לייגט צו אריין מי פירות איז נישט קיין שאלה. תנו רבנן, א לייכטערע גמרא, ניין למעלה מבשר חטאת, איינער נעמט ארויף אויף די מזבח פלייש פון א חטאת, און מבשר אשם, פלייש פון א קרבן אשם, און מבשר קדש הקדשים, און מקדשים קלים, און ממותר העומר, זאכן וואס מ'האט שוין גענומען די קמיצה, און ממותר שתי הלחם, הלחם הפנים שיריים מנחות, leftovers פון די מנחות, די זאכן וואס די כהנים עסן, שהי' בלא תעשה, אסור מיט א לא תעשה. וואס איז די צד השווה פון די אלע זאכן? ס'איז געווען א חלק וואס איז געגאנגען פאר די מזבח, די חלק איז געמאכט פאר אלע כהנים צו עסן. ער איז א פרומער, ער נעמט עס ארויף, ער לייגט עס אויפן מזבח. ס'באלאנגט פאר די כהנים, האסט ארויפגעלייגט אויף די מזבח, וויאזוי ווייסטו ביסט עובר אויף א לא תעשה? תלמוד לומר שטייט אין פסוק, כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אשה לה', דרשן איך, כל שהיא ממנו לאישים, יעדע קרבן וואס האסט שוין געלייגט אויף די פייער זיין חלק, וואס די תורה האט געהייסן לייגן אויפן פייער, הרי היא בבל תקטירו, טארסטו שוין נישט מקטיר זיין, ממילא, דו גייסט יעצט זיין א פרומער, דו גייסט לייגן די גאנצע, דו האסט נישט קיין רעכט, האסט שוין געגעבן די אייבערשטער פאר די מזבח זיין חלק, טארסטו נישט נעמען די חלק הכהנים און לייגן אויף די מזבח. פרעגט די גמרא שתי הלחם ולחם הפנים יש מהן לאישים, there is no part פון דעם וואס גייט ארויף אויף די מזבח, וואס זאגסטו מיך יעדער ס'איז included אין די ליסט פון כל שהוא לאישים, טארסטו נישט לייגן פון די לחם הפנים און די שתי הלחם איז נישטא קיין חלק אויף די מזבח, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יצאו שתי הלחם ולחם הפנים שאין מהם לאישים there is nothing וואס מ'לייגט אויף די מזבח. זעהן מיר פון די ברייתא, די ברייתא רעכנט נאך אלץ די שתי הלחם און לחם הפנים אזוי ווי זאכן וואס האבן נישט קיין חלק וואס גייט פארן פייער, היות איך בין נישט מקריב פון זיי גארנישט, איך בין מקריב די כבשים וואס קומען מיט די שתי הלחם און די לבונה וואס קומט מיט די לחם הפנים, אויב אזוי פארוואס איז עס included אין די ליסט? אמר רב ששת, אין מגופו לאישים, ביסט גערעכט, פון דעם אליינס איז טאקע נישטא קיין חלק וואס גייט אויפן מזבח אויף די rest פון די מנחות, but they all have a partner, they have a דבר המתיר אותם, ס'דא עפעס אנדערש וואס איז ממנו לאישים, הייסט עס שיריים און ממילא ס'איז included אין די איסור, די שתי הלחם און לחם הפנים, און אויך included אין דעם ווייל ווען מ'איז מקריב די כבשים איז מתיר די שתי הלחם, מ'איז מקטיר די בזיכין איז מתיר די לחם הפנים, פאסט עס זייער גוט אויף די ליסט. אין די פרשה שטייט די לעצטע פסוק פון פרשת פקודי, כי ענן ה' על המשכן יומם ואש תהיה לילה בו, די הייליגע חוזה פון לובלין זאגט, אמאל try ט א מענטש מקיים צו זיין א מצוה, ער וויל דאווענען, ער וויל לערנען, און ער פילט ס'גייט נישט, he doesn't feel it, ער האט נישט קיין הרגש, ער פילט ער איז אין די פינסטער, ער האט נישט קיין געפיל פאר די מצוה, ער האט נישט קיין סיפוק פון די מצוה, ער האט נישט קיין satisfaction פון די עבודה, און אמאל איז דא פארקערט, ס'דא א טאג וואס די זון שיינט, ער פילט א התלהבות, ער פילט א פייער פלאקערט אין אים, he feels very good. Now די דעת בעל הבית, די מענטש טראכט ביי זיך, די ערשטע עבודה איז בכלל נישט אזוי חשוב, ער פילט א התלהבות, דעמאלס מיינט ער ער גייט באקומען די ריכטיגע amount פון שכר, he's scoring a home run. אבער די אמת איז להיפך ממש, די שליסל, די טיר, די קארטל אריינצוקומען אין עולם הבא, איז דווקא ווען ס'איז נישטא קיין הרגש, ס'איז נישטא קיין געפיל, און מיט דעם אלעם שטארקט ער זיך און ער טוט וואס ער דארף, דעמאלס באקומט ער שכר. ער האט חשק, ס'איז נישט אזא גרויסע קונץ, די שכר וועט נישט זיין אזוי גרויס. זאגט דער הייליגער חוזה, כי ענן השם על המשכן, ווען דער מענטש פילט פארוואלקענט, זיין עבודה איז נישט קלאר, ס'שיינט נישט, זאל ער וויסן דאס איז יומם וזרח, אזוי ווי די טאג, ס'שיינט, שכרו יהבה מאוד, ואש תהיה, ווען ס'ברענט אין אים א פייער, נו, okay, לילה, ס'איז אזא שוואכע מדריגה, ווייל ווען ס'איז שווער, באקומט מען מער. לפום צערא אגרא, די אייבערשטער זאל מ'זאל זוכה זיין מקיים צו זיין די מצוות אזוי ווי ס'דארף צו זיין, at this moment וויל איך בעטן דער וואס קען, משתתף זיין מארגן אם ירצה השם ביי מיין טאכטער'ס חתונה, מיט די אייבערשטער'ס העלפן ויום טייס השם שמחה באהליכם, אשמח לכם כגמולכם מה טוב. Thank you.